Bonjour et bienvenue à ce premier point presse officiel du Tour de Romandie 2025. On est aujourd'hui avec João Almeida. Donc, on a vu votre très bon début de saison. Deuxième du Tour communauté falésienne, deuxième du Tour d'Algarve, sixième de Paris-Nice avec une étape gagnée. Et le 12 avril, vous avez gagné le Tour du Pays Basque. Donc la première question qu'on veut vous poser, c'est Tadej Pogačar n'est pas là, mais avec vous, le Team UAE Emirates tient son favori pour ce Tour de Romandie. Vous êtes là pour le maillot jaune, non? Du coup, Tadej Pogačar isn't here, but with you, the UAE Emirates team has his favorite for this Tour de Romandie. You're here for the yellow jersey, aren't you? Yeah, I hope so. I'll do my best. We have a good team here. We have a high motivation, so we'll just do our best and try to go for the yellow jersey. Donc oui, il espère, ils ont une bonne équipe pour cette année 2025, ils vont faire de leur mieux et en tout cas ils sont très motivés pour ce Tour de Romandie 2025. Donc deuxième question, quel est à vos yeux le moment clé de ce tour? What do you see as the key moment of this round for this week? Of course, the final time trial and the stage from Saturday Yeah. to Theos 1000. So that's for sure is going to be the two hardest days that's going to make the biggest difference. But every day is important, so we need to be in good position and don't lose time to the contenders. Ok, alors il a dit que l'étape principale sera aussi Genève et l'étape de samedi, donc l'arrivée à 2000 mètres. Mais évidemment, toutes les étapes sont importantes et faire la différence à ces moments-là pour tous les autres jours. Pardon. De quel coureur vas-tu te méfier le plus? Which riders will you be most wary of? I mean, of course, Remco is one of the best, so we need to look for him for sure. And there are many riders. Carlos Rodriguez also is good, and much more. But we're gonna focus on our race and our team, and then we do our best. Okay. Donc voilà, il a évoqué bien sûr Remco Evenepoel, et bien sûr qu'il est très talentueux et il a mentionné notamment Carlos Rodriguez, mais évidemment ils vont se concentrer sur leur course afin de essayer de décrocher le maillot jaune. La parole maintenant aux journalistes. Est-ce qu'il y a des questions? João, we always say the Tour de Romandie is the biggest of the small tour. Do you agree with that? I will find out this week. It's my first time here doing this race. But yeah, I always heard about this race and it's really good. I like to watch it on TV, so hopefully I like it even more doing it. I read on Oui, je vais traduire. Donc la question c'était que voilà, le Tour de Romandie ça va être un petit événement dans le World Tour. Qu'est-ce que c'était son avis? C'était pas ça. Donc le Tour de Romandie est souvent, on dit souvent que c'est le plus petit des grands tours, le plus grand des petits tours. Ouais, le plus grand des petits tours. Et du coup, il voulait avoir l'avis de João. Il pense que voilà, il aime beaucoup la voir, c'est sa première fois, donc il a très hâte de concourir. Il aime beaucoup la regarder à la télévision. Donc, I read in the press communique that you fear the weather here. It's something we joke about every year in Tour de Romandie. It will be quite nice and you enjoy when it's tough. Yeah, for sure when it's good weather it's much better. I don't love cold conditions and rain. So yeah, I think we're lucky. Last week was super bad here, so I think we got a good week this one. Donc voilà, il parlait un peu de la condition météo. Et bien sûr, il préfère pas trop le froid. Mais voilà, pour l'instant les conditions sont bonnes, les entraînements se sont bien passés et il espère que tout se passera comme prévu. When you are in your team, even when Tadej is not here, there's a lot of incredible riders, young riders. Always important to shine on small tour to get the chance to biggest. Yeah, I mean, of course you need to enjoy the opportunities and take it. So every race you go, if you can do a result, it's always good for your motivation. But in the end, if you have the legs, you can always try to go for the result. But yeah, I think it's quite hard to compete with Tadej, right? I don't think there's anybody better than him. But yeah, for me it's a pleasure to be his teammate, and yeah, I can't wait to join him in the tour. Donc là, voilà, avec une équipe telle que Emirates avec Tadej Pogačar, est-ce que c'est dur de briller dans le tour? Et puis bah voilà, João a répondu que
Voilà, bien sûr Tadej Pogačar est incroyable et voilà, il faut profiter de ces événements pour essayer de briller et dès qu'on a les jambes on sait que voilà, pour un compétiteur comme lui, tout est possible. Tour de France and Vuelta this year for you. Where are you on the peak of your legs? Since February until the end of the year, basically. Hopefully in the Tour de France. But you don't want to have your chance one time in a 3 weeks big tour? Yeah, I had many already. You know, I had many chances on the Grand Tours. This year, you know, I've been doing the Giro and Volta for a good time. Last year I did a tour, and I would like to do again with Tadej. I think it's good for me, and it's a pleasure to race with him as well. So, yeah, I like to do the tour, and that's where I want to focus. Ouais, alors juste pour traduire, du coup, voilà, au niveau des jambes, comment ça se passe pour le Tour de France et la Vuelta. Pour l'instant, il dit que, si j'ai bien compris, que tout va bien et qu'il espère pouvoir être en forme, notamment pour courir avec Tadej Pogačar. Is it more rewarding for you to be like 10 and Tadej win, or being you on the podium? The way I think is, if I was his opponent in another team, I don't think I could beat him, right? So, for me, I prefer he can win the tour, and I was part of it. If I can do a good result other than that, it's even better, you know. But yeah, in the end of the day, if you're not in the podium, I don't think it's gonna change much for me. And nobody really cares in the end of the day, you know. But the most important is what is important for ourselves. If it's doing top 10, top 50, winning the stage, helping Tadej to win, you know, that's the important thing. So that's what I focus also. Donc là, petite question sur voilà, est-ce qu'on vise plus le podium ou un top 10, voilà, quelles sont les ambitions notamment de l'équipe, et du coup il est dévoué à son équipe, et bien sûr il voudrait chercher des podiums, mais voilà, le plus important, l'objectif principal c'est de faire en fonction de l'équipe, qu'est-ce qui est besoin, si c'est pour aider à gagner, faire gagner Pogačar, ils vont tout faire pour. If you saw a lot of Tour de Romandie on Tour de Suisse, you are aware that we have a lot of Portuguese fans in Switzerland. I'm pretty sure you cheered for Rui Costa in the other years. What do you expect about that on our road, about Portuguese people? Yeah, there's a good Portuguese community here in the Swiss, which is nice. I did Tour de Suisse last year and it was amazing to support, so I'm waiting for again really good support here. And yeah, I also saw Rui winning Tour de Suisse many times, and hopefully one day maybe I can win it as well. Donc voilà la question un peu plus sur la communauté portugaise, à quoi il devrait s'attendre pour ce Tour de Romandie et même pour le Tour de Suisse. Donc voilà, il a conscience de la communauté qui est ici, qui est extraordinaire, et il les attend nombreux pour ces grandes échéances qui arrivent. That's what for me about Jan Christen, who's a big hope for Swiss. What do you think about him? He's quite a talent. Yeah, he's a really good talent, really good rider. He still have a lot to learn. He's still young, so I think he have a good road in front of him. He showed already he can be really good. This year in Algarve he was also really good, so yeah, I think he's a good promise. Donc voilà la petite question sur Jan Christen, c'est quel est son avis sur cette pépite des cyclistes suisses, et du coup il a dit que voilà, Jan Christen est un jeune talent prometteur qui a fait aussi de belles performances notamment en Algarve, donc voilà, il a encore beaucoup à apprendre, mais il est sûr que ça va devenir une belle étoile pour le cyclisme suisse. D'autres questions? Other questions? No. Okay, so thank you.